صلوا، صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. Дала хьахинна долаш дола, хиджри долаш дола керда шу Дала бусалба наха беркате долда ер. Дала вайга мел йолаш йола сагото, лазар, бала, во мел долаш дола хӀама дӀадаха шераца дӀадаьнна долаш, укх керда шераца Дала ший хоза къахетам гучабоаккхалба вайна тӀа. Тахан шоллагӀа дола ди да керда шу хьахинна. Хиджри долаш дола бусалба наха дагардеш дола деношца теркалдича, 1442-гӀа дола шу да ер. 1442 год хьахиннад, пайхамар Маккара Мадинате дӀаваха ха я из хиджри календарь цудухьа хьадоагӀаш да. Ер Мухьаррам бутт, ер Мухьаррам бутт Даьла бутт ба ер аьнна доагӀа, شهر الله المحرم. Ер Мухьаррам Даьла бутт ба. Хиджрат даь долаш долча беттагӀа хьалхара бутт ба ер. Дала шийна чухьа тӀом хьарам беш биъ беттагӀа цхьа бутт ба ер. Из Мухьаррам бутт, ер бутт вай шийна чухьа долаш бола бутт, Дала беза баь бутт ба из, Дала Къуръан тӀа хьоахабаь бутт ба ер. Дала йоах Къуръан тӀа: إن عدة الشهور, беттий дагардалар, عند الله, Далла гарга, 12 شهرا, 12 бутт ба шоана, في كتاب الله, Даьла китаб чу. يوم خلق السماوات والأرض, сигаленаши лаьттанаши хьакхеллача дийнахьа денз хьа Дала 12 бутт болаш хьакхеллаб. منها أربعة, царех биъ, حرم, шийна чухьа тӀом хьарам баь бетташ да. ذلك الدين القيم, нийса дин да шоана из, йоах Дала Къуръан тӀа. فلا تظلموا فيهن أنفسكم. Цу ханашкахьа шоай дегӀамашта зулам ма делаш, яхаш, Дала Къуръан тӀа кхайкаду вайга. Тавбат яха сурат чухь да из. Дала из хьарам баьб яхачун маӀан фуд? ТӀемаш хьарам даь бутт ба, зулам дар хьарам даь бутт ба из. Зулам массанахьа да хьарам, масса йолча хана чухь. ХӀаьта тӀемаш хьарам даьд аьнна белгалдаьха бетташ да уж. Из Мухьаррам бутт Дала кхыча бетташта юкъе беза баьб из. Дала цӀи яьккхай цунах: بشهر الله المحرم. Дала шийна чухьа тӀом хьарам баь бола Даьла бутт ба из, аьнна, иштта цӀи яьккхаб из. فأضافه إلى نفسه, Дала ший дегӀага биллаб из. تشريفا له, Даьла бутт ба аларо из бутт беза беш, цун сий деш. Цхьан тоабано, وقد رجح طائفة من العلماء, Ӏаламнаьха тоабанах цхьан тоабано толдаь Ӏооттадаьд, أن محرم, Мухьаррам бутт, أفضل الأشهر الحرم, цу тӀом хьарам баь болаш болча бетташта юкъе безагӀа бола бутт ба шоана из. Биъ бутт бий уж тӀом хьарам баь. Царна юкъе безагӀа бар Мухьаррам бутт ба шоана. فقال الحسن وغيره, из воаш кхычо аьннад, цу юкъе, цу биънна юкъе безагӀа бар شهر الله المحرم, Мухьаррам яха бутт ба шоана, аьнна, иштта белгалбаьккхаб из. عن أبي ذر дийцад, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна. قال, цо йоах: سألت النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамарга хаьттар аз: أي الليلة, бийсашта юкъе малагӀа бийса я, خير, дикагӀа, аьнна. وأي الأشهر أفضل, бетташта юкъе безагӀа бола бутт малагӀа ба, аьнна. فقال, элчано аьлар шийга, йоах цо: خير الليل, бийсах дикагӀа яр, جوفه, ах бийса яьлча, Ӏуйкъе хьо хьагӀеттар я хьона, аьлар цо. Бийсашта юкъе дикагӀа яр, Ӏуйкъе хьо вижа ца уллаш, хьагӀатта хьо Ӏибадатах латтар я хьона. وأفضل الأشهر, бетташта юкъе безагӀа бар, شهر الله الذي تدعونه المحرم, Мухьаррам яхаш дола, яхаш оаш цӀи йоаккхаш бола бутт, безагӀа бола бутт из ба шоана, аьннад, амма бакъда Ӏаламнаха яхар фуд, Рамазан бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа, йоах. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: أفضل الصيام بعد رمضان, Рамазан бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа дезагӀа дола марха, شهر الله المحرم, Мухьаррам бетта чу марха кхабар да шоана, аьннад. Иштта беза лаьрхӀа ба ер Мухьаррам бутт. Кхаьбачар шу дӀадоалаш кхабар деза да аьнна вай хьеха ма даьдий, шу хьахилча кхабар деза да аьнна вай хьехадаьд. Кхаьбачар Дала къоабал долда. Амма бакъда уж денош нийсденна дац аьнна, е денош хьалхара денош лоархӀаш да, моллагӀа укх беттагӀа ди кхабар дезача маьла, хозача маьла юкъе саг вугаш да из. Амма бакъда укх бетта чухь цӀаькха цхьа ди доагӀа. Укх бетта мел доагӀаш долча деношта юкъе дезагӀа долаш. Из малагӀа ди да? Ӏашура ди да из. ИттлагӀа дола ди да из укх бетта доагӀаш дола. هو اليوم العاشر من شهر محرم, Мухьаррам беттагӀа иттлагӀа дола ди да из. ولهذا اليوم, цу денна, مزية, соввалар да хьона, совдаккхар да цунгахь, ولصومه, из марха кхабара, فضل, Дала кийчъяь йоккха камаьршал я шоана. Из Ӏашура яхар, هو اليوم الذي أنجى الله تعالى فيه موسى. Муса пайхамар Дала кӀалхарваьккха ди да Ӏашура ди. Цун нах кӀалхарбаьха ди да. ФирӀо форд вӀашагӀтеха, ФирӀо фордаца хӀалакваь ди да. Цу ФирӀо нах хӀалакбаь ди да. فصامه موسى, Мусас кхаьба ди да из, عليه السلام, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. شكرا, Дала шийна даьча дикан ше кӀалхарваккхарах хам беш, Муса пайхамаро кхаьба ди да из. ثم صامه النبي, пайхамаро кхаьбад из, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. Ибн Ӏаббаса дийцад-кх, Даьла раьза хилва царна, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, المدينة, Мадинате хьавенача хана, жугтий корабар цунна, يصومون يوم عاشوراء, Ӏашура дийнахьа марха кхоабаш бар жугтий. Царга хаьттар цунах, فسألوا عن ذلك, хӀана кхоаб оаш, е Ӏашура ди оаш хӀана кхоаб аьнна. Хаьттача, цар, فقالوا, цар аьлар: Е ди малагӀа ди да хой хьона? Веза-Воккха волча Дала Муса пайхамар котваьккха, кӀалхарваьккха ди да ер. Бану Исраилаш кӀалхарбаьха ди да ераш ФирӀавна тӀехьа. ФирӀавнах кӀалхарбаьха. Оаха, فنحن نصومه, из кхоаб оаха, تعظيما له, из ха езъеш. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал хилда цунна: نحن, тхо, йоах пайхамаро, أولى بموسى منكم, шул тӀехьа тулжагӀа да тхо Мусайца. Из Муса тха кхоачарагӀа ва. فأمر بصيامه, из кхаба аьнна амар дир цо, йоах. ИттлагӀа доагӀаш дола ди, сеханара ди хьалхара ди хилча, из хьатеркал а даь, укх бетта иттлагӀа доагӀаш дола ди, юха пӀаьраска дийнахьа белгалдоаккхаргда вай из, кхабар да вайна. Амма бакъда цу иттлагӀа долча дийнах цӀаькха ди дӀатохар, из хьехадаьд вай, цунгахь дар аргда вай. Вай пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, йоах: فإذا كان العام المقبل, тӀадоагӀаш дола шу хьадеча, аьннад пайхамаро, юха шу хьатӀакхаьчача, إن شاء الله صمنا التاسع, ийслагӀдар кхоабаргда вай, аьнна хиннад пайхамаро. Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, амма бакъда юха шу хьадецар, пайхамар Даьла кхеле дӀа а вийзар, пайхамар дийна волаш хьадецар из. Амма бакъда пайхамаро аьннад из. Цудухьа ший вӀаштӀехьадолча ийслагӀдар кхаба, иттлагӀдар кхаба. Нагахьа санна ийслагӀа, иттлагӀа кхоаба ца лой, иттлагӀа, цхьайттлагӀа кхаба. Укх бетта моллагӀа ди кхабар деза долаш да вайна. Пайхамарга хаьттад, صلى الله عليه وسلم: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صوم يوم عاشوراء. Ӏашура дийнахьа марха кхабар, цун дозал малагӀа да аьнна. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: Дала цунах луш бола маьл малагӀа ба? Хьалха дӀадаха долча шера Ӏа хьа мел даь долаш долча хьа къиношта Дала кафарат деш, хьа къиношта гешт дайташ да хьона из. Иззал деза да из, аьннад пайхамаро. Хьал, цхьа ди марха кхабарца, дизза шера вайгара даьннача гӀалатлон кафарат деш, иззал боккха болх ба Ӏашура ден марха кхабарца. لو ضم إليه اليوم التاسع, цунга хьоб дича, ийслагӀа дола ди, لكان أعظم في الأجر, йоаллагахьа-м дукхагӀа да хьона из. ТӀаккха шера кафарат дой, ийслагӀдар цох дӀатохе, Дала цунна луш бола маьл а кхы а дукхагӀа ба хьона, йоах цар. Иштта еза ха я ер. ТӀаккха укх деношка, е ди хьахилча, хьалхара ди, шоллагӀа ди, укх деношкахьа, керда шу хьахиннача хана вай хьехадаьд, фуд из хьехадаьр, цхьа дуӀа хьехадаьд вай, из дуӀа вай дича, диззача шера Дала шайтӀанах, шайтӀан гӀончах лорадергда вай яхаш, из дуӀа дӀаяздаь ухаш да а да, из дуӀа ший дезало дича, вай массадолча воча хӀамах лорадеш, Даьлага вай кхайкаш дола дуӀа да-кх из. Из дуӀа малагӀа да: اللهم أنت الأبدي القديم، وهذه سنة جديدة أسألك فيها العصمة من الشيطان وأوليائه، والعون على هذه النفس الأمارة بالسوء، والاشتغال بما يقربني إليك يا كريم. Из дуӀа, цун маӀан фуд? اللهم, Веза Даьла, أنت الأبدي القديم, даиман вар, хьалххе хьавоагӀаш вар хьо ва, Веза Даьла. وهذه سنة جديدة, керда шу да ер хьахиннар. أسألك فيها, хьогара дех аз, Веза Даьла, укх керда шера чухь, العصمة من الشيطان, шайтӀанах лоравелахь со, Веза Даьла. وأوليائه, цун гӀончех лоравелахь со. والعون على هذه النفس, укх сай дегӀа тӀехьа гӀо делахь сона, الأمارة بالسوء, во дар сога хьаде яхаш дола сай дегӀа гӀо делахь сона, сай дегӀага Ӏеха ма вайталахь со. والاشتغال, мошхал велахь со, بما يقربني إليك يا كريم. Хьайна со дӀагарга а вена, хье раьза волаш дола хӀама аз хьадергдолаш, Веза Даьла, цу дикача хӀаманца со мошхал велахь, дика хӀама сога хьадайталахь, йоах. يا كريم, сий долаш вола АллахӀ, аьнна. Шо раьза дале, аз шортига Ӏодешаргда, вай массане тӀехьа аьлча кхоачам болаш да из. اللهم أنت الأبدي القديم، وهذه سنة جديدة أسألك فيها العصمة من الشيطان وأوليائه، والعون على هذه النفس الأمارة بالسوء، والاشتغال بما يقربني إليك يا كريم. Дала вай дуӀан жоп лолда, деррига карадар АллахӀ ва-кх. Иштта дуӀа дар совдаха вайна, цхьацца лазарагӀа пайхамаро вайга де яха долаш дола дуӀаш де, вай унахошта дуӀаш де, вай мохк дагалоацаш дуӀа де, Элчан уммат дагалоацаш дуӀа де, эса ханаш я ераш. عن أبي هريرة, дийцад, Даьла раьза хилва цунна. قال, цо аьлар: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда, пайхамаро йоах яхаш: أفضل الصيام, мархах дезагӀдар, بعد رمضان, Рамазан бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа, شهر الله, Даьла бутт ба, المحرم, Мухьаррам яхар. وأفضل الصلاة, ламазах дезагӀдар, بعد الفريضة, парз ламаз дӀадаьнначул тӀехьагӀа, صلاة الليل, бийсан деш дола ламаз да, аьннад. Иштта деза лаьрхӀа да е денош да бийсан беш бола, Ӏуйкъе беш бола болх ба. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: من صام يوم عرفة, Ӏарафат ди кхаьба саг, كان له كفارة, цу сага каффарат хургда, سنتين, шин шера. ومن صام يوما, ди кхаьба саг, من المحرم, Мухьаррам беттах, فله, цунна, بكل يوم, хӀара дийнах, 30 يوما, 30 ди кхаьбача санна маьл хул цунна, аьнна, иштта хьоахадаь цӀаькха хьадис да, аьннад. Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда. Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: ليس ليوم, ден, فضل على يوم, ден тӀехьа дозал дац шоана, في الصيام, марха кхабаргахь, إلا شهر رمضان, мархий бетта чухь мара. Мархий бетта чухь кхоабаш дола марха соввоаккхаш да хьо. Ӏа цхьа ди кхаьбача хьона дуккха Дала маьл луш, Ӏа дика хӀама деш Дала соввоаккхаш. Иштта Дала соввоахаш долаш дола ди да шоана, ويوم عاشوراء, Ӏашура ди да шоана, аьнна. Вай дувцаш дола иттлагӀа дола ди да из. Цудухьа из иттлагӀа дола ди вайна кийчъяле, дуӀа де, Даьлага хьоастале, марха кхаба. Могачо ийслагӀа, иттлагӀа дар кхаба. Дала дикача хӀаман тӀехьа товфикъ лолда вайна. Вешта вайна суннат марха кхабар, цу мархий бутта царна вай мархий бутт йисте баларца мархий наӀараш дӀакъовлац вай. Марха ма вайна масса йолча хана чухь могадаь да. ТӀаккха марха кхоабаш хилча, хӀара беттах, бутт хьахулача хана, من صام من كل شهر, хӀара беттах, ثلاثة أيام, кхо ди кхаьба саг, فذلك صيام الدهر, диззача шера марха кхоабаш санна Дала маьл язбу цунна, йоах. ХӀана аьлча Дала Къуръан тӀа йоах: من جاء بالحسنة, диканца вена саг, فله عشر أمثالها, из санна дола 10 дика да цунна, йоах. Дала цу дикашка кхоачаш долда вай. Элчано цӀаькха а йоах, صلى الله عليه وسلم, оршот ди, ер ди кхабар суннат долга. ЦӀаькха а йоах: من صام الأربعاء والخميس, кхаьри, ери, والجمعة, пӀаьраска ди, цхьатарра уж кхо ди кхаьба саг. Бутт хьахулача хана цхьа ди, юкъе кхаьчача цхьа ди, чакхбоалача хана, кхойтталагӀа, дейтталагӀа, пхийтталагӀа дола денош кхабар, ший аьттув болча хана, е юхьанца дар карадаьнна дале, кхойтталагӀа, дейтталагӀа, пхийтталагӀа кхаба. Нагахьа санна аьттув бале, юхьанца, юкъе кхаьчача чакхбоалаш кхаба. Оршот ди, ер ди кхаба. моллагӀа долаш дола, мархаца долаш дола хӀама кӀоадо ца еш, цу хӀамангахь къахьега деза вай. Дала ший элчан Мухьаммада духьа, укх мархий бетта чухь, укх Мухьаррам бетта чухь, Даьла раьза хургвола Ӏамал е Дала товфикъ лолда вайна. Дала товфикъ лолда вайна. Шо раьза дале, тоба кердадоаккхаргда вай, тоба дергда вай. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد, аз тешал ду, أن لا إله, кхы Даьла ца хилар, إلا الله, АллахӀ вола цаӀ мара. وأشهد, тӀаккха тешал ду аз, أن محمدا, Мухьаммад пайхамар, رسول الله, Даьла элча хилар. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Даьлагара гешт дар дех аз. وأتوب إليه, цу Даьлага тоба ду аз. Айса мел деча воча хӀамах дехкеваьнна ва со. Сай низ ма кхоачча, кхы во хӀама ца де, сай дегӀа тӀаийцар аз. أستغفر الله. Дала вай массане тоба къоабал долда вай. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أعز الإسلام بالهجرة سيد الأنام. وأشهد أن لا إله إلا الله نصر نبيه وأيده بجنود لم تروها. وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله بلغ الرسالة ونصح الأمة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الذين هاجروا معه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه، أولئك هم المفلحون. أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. قال الله تعالى: ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. صدق الله العظيم. أما بعد، فيا عباد الله، في الخمسين من عمر الرسول الأكرم صلى الله عليه وسلم, вай пайхамара 50 шу дузача хана, بعد أن مضى 10 سنوات في الدعوة إلى الله, Даьлага даӀват деш 10 шу цун дӀадаьнначул тӀехьагӀа, كان أذى قريش, Къурайш наха деш дола зе, قد بلغ حدا, доазонга кхаьчар, من الأذى, зенах, لا يتصور, сурте отталургдоацаш беса. Иззал духьале йора цар пайхамара. ومات عمه, даь-воша валар цун Абу ТӀалиб. الذي, из вар из, كان يبسط على رسول الله, пайхамара тӀадоагӀаш дола во хӀама юхадетташ вар из. وشر الظالمين, зулам деш болча наьха во юхадетташ вар из. ومن بعده ماتت زوجة النبي صلى الله عليه وسلم, цул тӀехьагӀа пайхамара сесаг елар Хадижату, الكبرى яр, أم المؤمنين, иман диллача наьха нана хинна йола. Иштта халонаш яр цу шера пайхамарга, حتى سمي هذا العام عام الحزن, гӀайгӀан шу да аьнна цӀи яьккхар цунах, حتى سمي عام الحزن, гӀайгӀан шу да аьнна, иштта цӀи йоаккхаш, пайхамара даь-воша дӀакхалха, пайхамара фусам-нана Хадижат дӀакхалха, кераста наха цунна духьал лоаттадеш долаш дола халахетар, во, боарама тӀехьа даьнна сурте отталургдоацаш беса, иштта ха яр 50 шерага из кхаьчача хана. وكلما حاول الرسول صلى الله عليه وسلم الخروج من ظلم, цхьан зулама чура хьааравала пайхамар хьежача, وقع في ظلم آخر, шоллагӀа дола зулама чу водар из. Цар духьало еш. فقد ذهب إلى الطائف, ТӀаиф яхача метте дӀавахар из, дӀавахар из, сатувсаш волаш, иман диллар цига гаргара лакха хиннаб цун. أيؤمنوا به, шийга иман диллар, цар къамаьл дӀаэцар, Маккан гаьна йоацача метте я из. فرجع من هناك, цигара юхавийзар из, دامي الأعقاب, когах кӀоажаш дохадаь, кхерий детта, бераш арадаьха, тувлабенна бола нах арабаьха, пайхамара духьале яр цар. Амма бакъда пайхамара аьнна дош да-кх: Жабраил малайко шийга аьлча: «Я РасулаллахӀ, соца Ӏодесса лоамаш тӀадилла малайк да хьона. Ӏа ши кулг хьаллоаце, Ӏа хьадой, уж лоамаш буха даьха, царна ӀотӀатохаргда хьона», аьлча, пайхамаро аьнна дош да: «اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون». Везан Даьла, са нах нийсбелахь, аьлар цо, хац хьона царна, аьнна. Пайхамаро дуӀа деш цу наха юкъе Абу ХӀурайрат царех цу тоабанах ваьлар аьнна хьоахаду. فلما رأى النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара бӀаргадайнача хана, أن أهل مكة, Макка чу бахача наха, цар хьаькъалаш, цар моттиг бусалба дина чу хьачубаь, уж кийча боацаш шийна бӀаргадайча, царна тӀехьа ислам нур цар дега чу чу ца додаш бӀаргадайча, دعا ربه, ший Даьлага кхайкар из, قائلا, ше яхаш: «رب, са Даьла, — аьлар цо, — أدخلني مدخل صدق, бакъача метте чувахийта со, Везан Даьла. Иштта бакъача метте вуг со, Везан Даьла», яхаш, Даьлага дуӀа деш вар из. فاستجاب الله, Дала дуӀан жоп далар, دعوته, цун дуӀан. وأذن لنبيه, вай пайхамара пурам далар Дала, بالخروج إلى يثرب, Ясриб яхача шахьар чухьа дӀагӀо аьнна. Из Ясриб яхар тхьовра Мадината хьалха йоаккхаш хинна цӀи я из. فهاجر الرسول إليها, пайхамаро хӀижрат даь дӀавахар, е бетташ, е денош пайхамаро хӀижрат даь йола ха я ер. مع صاحبه أبي بكر, Абу Бакраца, الصديق رضي الله عنه, Даьла раьза хилва, Абу Бакраца дӀавахар из. وقد كانت المدينة, Мадинат яр, بلدة, шахьар яр из, صالحة, цӀена Ӏамал, цӀена йолаш, يقبل أهلها الإسلام, цун чу бахаш болча наха ислам къоабалдеш. فأنبت الله الإيمان فيها, Дала цу Мадинат чухьа иман хьалатийтар Дала, نباتا حسنا, хоза хьалатийтар Дала, гаьна хьалаташ санна. فلما أن وصل إلى قباء, Къуба яха маьждиг дагӀача метте, цу моттиге кхаьчача, كان أول عمل, эггара хьалха яь йолаш йола Ӏамал, قام به, пайхамара хьабаь болх малагӀа бар, بناء مسجد قباء, Къуба яха маьждиг хьадер дар. الذي يقول الله فيه, Дала Къуръан тӀа йоах, йоах цунгахь: لمسجد, маьждиг, أسس على التقوى, Даьлах кхерара тӀа ший лард доаллаш дола, من أول يوم, эггара хьалха дийнахьа денз, أحق أن تقوموا فيه, цун чухь шо оттара тӀа хьакъ долаш да шоана, فيه رجال, къонахий ба шоана чухь, цун чухь, يحبون أن يتطهروا, цӀендалар безаш, дезаш болаш, шоаш цӀенбалар дезаш. والله, Даьла, يحب المتطهرين, цӀенлуш бараш Даьла дукха безаш ва аьнна, цу маьждигехьа Дала Къуръан аят доссадаьд. وكان صلى الله عليه وسلم يعمل فيه بنفسه, ший дегӀаца Ӏамал еш вар из. فلما أتمه, из маьждиг хьалкхоачашдеш хьалдича, تحول إلى المدينة, тӀаккха Мадинате Ӏочувахар из. فتلقاه أهلها, цу Мадинате бахаш бола нах духьалбаьхкар цунна, فرحين, гӀадбаха болаш, مستبشرين, вӀаший кхаъаш доахаш болаш. Цигача аьнна йола байташ я уж: طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير الداع, яхаш, вай массанена йовзаш йола байташ я цига яхар Мадинатерча наха. وكان أول ما عمله, пайхамаро хьадаьр, أن شرع في إقامة مسجده المعروف, вайна довзаш дола пайхамара маьждиг хьаде эттар из. وكان مكانه, цун моттиг яр, لغلامين يتيمين, бой долаш дола шин берий моттиг яр из, فاشتراه منهما, цу шиннегара хьаийцар пайхамаро из, ب10 دنانير, 10 динар денна. ثم أخذ, пайхамар волавалар хьалде, مع أصحابه, ший асхьабашца маьждиг хьалде волавалар из, وكان صلى الله عليه وسلم ينقل الطوب, кирпиш дӀа-хьа кхухьаш вар из. ويقول, яхаш вар из: اللهم, Везан Даьла, لا عيش إلا عيش الآخرة, Везан Даьла, вахар дац хьона къематден вахар мара. فاغفر للأنصار, Мадинатера ансарашта гешт делахь, والمهاجرة, хьатӀабаьхка болаш бола Маккара мухӀажирашта гешт делахь, яхаш, из дуӀа деш маьждиг хьалдир пайхамаро. فلما كثر المسلمون, бусалба нах дукха хилча, وازداد جند الله, Даьла бӀу совбаьлча, وكتب الله العزة لرسوله وللمؤمنين, Дала котвалар, чӀоагӀале пайхамара, иман долча наха Дала яздича, عاد النبي صلى الله عليه وسلم إلى مكة, Макка юхавахар из. Макка юхавахар из, فاتحا, Макка йоаккхаш волаш. فدخل الكعبة, хьажцӀагӀа чувахар из. وحطم الأوثان, жӀаргаш Ӏолегадаь, дохадаь дӀадаьхар цо. وعفا, къинтӀера ваьлар из, عمن كانوا بالأمس خصوما له, шийца моастагӀал леладеш ший довхошта къинтӀера ваьлар из. КъинтӀера валар мишта хилар? Къурайший нах арабаьлар, йоах, пайхамар Макка Ӏочу а вена, Макке хьажцӀа хьалаьцачул тӀехьагӀа. Хьаарабаьнна, цу маьждиге хьабаьхкар уж, ينتظرون, хьежаш бар уж, ماذا يفعل من العقوبة, пайхамаро шоашта малагӀа Ӏазап долийтаргда, шоаш боабайтаргба, арабоахаргба, пайхамар араваьха нах ба уж, пайхамара Ӏазап тийна нах ба уж, пайхамара даь-воша вувш, пайхамара уллув латта асхьабаш боабаь нах ба уж. فقال: يا معشر قريش, аьлар пайхамара. ما تظنون أني فاعل بكم؟ Аз шоашца фу дергда мотташ да шо, аьнна. قالوا: خيرا, дика дергда мотташ да тхо, аьлар цар. أخ كريم, сий долаш вола воша, сий долаш вола веший воӀ, аьнна, аьлар цар. فإني أقول لكم, шуга йоах аз, аьлар пайхамаро, كما قال يوسف, пайхамаро, لأخوته, ший вежарашка Юсуп пайхамаро аьннар, тахан аз шуга аргда, аьлар цо. لا تثريب عليكم اليوم. Тахан денз цхьаккха шоана тӀехьа бехк балар дац шоана. يغفر الله, Даьла гешт деш ва, аьлар цо. وهو أرحم الراحمين. Къахетаме мел волчул къахетаме вар АллахӀ ва, аьнна, иштта къинтӀера ваьнна пайхамар из ший баь хьехам чу баьб. Дала укх езача хана чухь пайхамара хӀижрат даь ха дагайоаха, вай иманаш чӀоагӀдаь долаш, вӀаший дукха дезар, вӀаший къинтӀера далар, цу хӀаман тӀехьа никъ беш долаш, Дала укх езача ханах пайда эца иман, товфикъ лолда вайна. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.